Hello everyone and welcome to our second session of Asobu Talks. Today we are very excited to welcome Fai, who will speak to us about his experiences as a gamer who is blind. This talk was originally recorded in Japanese. Special thanks to Bonus Stage Localization for providing this English version and to Anne for coordinating and editing it all together. If you have any questions for Fai, we'll try to answer as many as we can in the comments. Thanks for watching and enjoy. As for me, I was born in 1994. Actually, the date of my birth is known as Good Meat Day or I Niku no Hi because of a pun on the date. November 29th. まあちょうど94年っていうのは、ちょうどプレイステーションが、発売を控えている。That was the same year that the Sony PlayStation came out. はい。で、本当はですね。Well, actually, 2月に生まれる予定なんで、本当は95年 I was supposed to be born in February of the next year. しまったんですね。で、まあそれでまあ29時として。But I was born early. And I was born without sight. I went to university, and up till about 2 years ago, I went to a trade school. That school... I couldn't really keep up with the education there. It had an effect on my health. And, you know, I tried to struggle through it, but it just got too much, and I thought, I can't keep doing this. So I was conflicted about it, but I quit. And that leads me to what I want to talk about today. I don't know if that was a very good introduction, actually, about today's topic. But I hope everyone enjoys it. So my relationship with games started with, if I remember correctly, the Game Boy Color. Around that time. My older brother had a Game Boy Color. And he would like buy me games. So I got a Kirby's Pinball. That was the beginning of my relationship with gaming. After that, I bought the Wonder Swan. I had a Chocobo's Mystery Dungeon. And then after that, the PlayStation 2. I think what really got me into gaming, was my grandmother. She loved games. She would often play Zelda and Bomberman with my older brother. And now she plays the Super Mario 3D collection, Super Mario Galaxy. When I would come to her house, we would play games all the time. Whenever we didn't have anything else to do, we just went straight to games. And from that, I learned that, wow, games are really fun. And I wanted to play so many different types of games. From elementary school, from that time, I just kept playing as many games as I could. So when you were a child, you would sit next to your grandma
while she played games. どういう感じだったんですか？なんかいや、横で I 見 would て sit たり next と to my か、 grandma while she played. ボンバーマンとかでは対戦 And we would したり actually とか play してました Bomberman together sometimes. おばあちゃん当時はですね、ダライアスツインが My grandma was really good at Darius 僕は Twin. ただ横で見てるだけだったんですけど、なんか気がついたらもう So sitting next to her, ラスボス手前 she まで would 来て get る to と the か last boss before I realized what was すごい happening. なってずーっと思ってましたね。 She's really good. 子供の頃一番最初にゲームに Do you remember when you were a child, the first time you really played a game by yourself? 思い出みたいなのってありますか？僕がちょう I ど、 think 物心ついた時触れたのが、ちょうどゲーム the GameCube era was when I really started to appreciate gaming. スマブラデラックス Super Smash Bros. Melee 楽しい was a な big game. と思ったんですね。なんでかっていうと当時、小学 At 生 school, みんなスマブラやってた everybody was playing Smash Bros. で、これ So I は was 僕も like, やら I なきゃ have to play it too. で、ちょうど僕がお I 風呂に remember one time I was taking a bath. 兄 My が brother ゲームキューブを came home with a GameCube and Smash Bros. Melee. で、I was や like, んな I きゃ have いけ to ない play ななんて this. 思いながら一人でやってたんですけど、やっぱスマブラって But you know, いろんな任天堂キャラ Smash Bros. has lots of Nintendo characters, right? Mario, Link, etc. でそれを使ってで戦うわけで、で対戦とかやっぱみんなでやるんですよ。 People generally play it with friends in groups, right? 友達とかの対戦とかでやっぱ友達っていうのはやっぱ僕のこと When が I played it with friends, they knew about my 目 condition, が見 you えな know. くて、でまあそんなに、まあ、ゲ They ーム knew that it would be hard for 分かって me. るんですけど、まあ友達とやってて But when I won 勝った時 against my とかっていうの friends, すごいあ it felt 楽しい really って思 fun. うし、そのキャラクター使っててやっぱそのキャラクタ You ー know, using the characters. でその相手のキャラクターを吹っ飛ばした時っていうのはものすごく操作してて Sending people off the stage was すごい really fun. ゲームっ And I て was like, 見えなく you ても don't で have き to るんだ see to enjoy とかいう感 games. じ That was the first time I felt that. そこから I guess that's where my relationship with gaming began, really. 最初はこういう So it started スマブラ with Smash Bros, but after that, what other kind of games did you play? 結構 I 皆さん think everyone やっぱ昔親に has had the ゲーム experience 買 of ってもらったこと their parents 最初 buying はあ them ったと games, right? 思うんですよ、ゲームが好きな方っていうのは。 For me, できないものって my parents wouldn't buy me anything that I couldn't play. 例えば So no RPGs, いろんな世界を nothing 移動 with しないと big いけなかった open り worlds. とかっていうのはあるから無理だし、レ But ース yeah, とか racing games too. ね、決められた順序とか Nothing where you had to go down a predetermined path. 格闘ゲームか So fighting games, アクション action ゲーム games かなんかでしか買ってもらうことができなくて、スマブラあとやっぱマリオパーティー board games like Mario ボードゲーム Party. しか買ってもらえなくて、でそれでスマブラ以外にじゃあ If you were to 何を ask me like what I played と besides Smash Bros, 日本名は、ザ地球防衛軍、海外だと I would say Earth Earth Defense Defense Force. のシリーズなんですね。当時は、シンプルに It was part of the simple 2000 series before, but 作品今はもう now フルプライ it's its own franchise, its own thing. 展開してるシリーズなんですけど、もうこれが They も were う just so much fun. ずーっと I played them all the time. で地球防衛 Earth 軍 Defense シリー Force ズは僕は I played 昨年 until ま the で fifth やっ one, てるんですけど、 but the 一作 first 目は one, 本当にもう母親 even が my ハマって mom る got super into it. ゲームしない She doesn't play games, but she loved it. やっぱゲーム I しない thought, wow, 人が someone who ハマ doesn't れ play るんだな games loves と this 思いながら game. ずーっと You collect all the weapons, like あとその the main character がアーマー when he を取 gets る armor. その
ライフが his 上がるん his です。 HP それ increases. ばっかやってて。で、それでずーっと So when I was in elementary school, シンプル I シリーズ loved that series, Simple 2000 series. 主に買ってたりします。はい。地球防 Earth 衛 Defense 軍 Force の from 1 1 to から3 3. までだったかなは、ノーマル操作 They had normal controls and technical 2つの controls. タイプがあって、ノーマル操作は、敵を、自動でロック Normal controls, you would lock onto enemies テクニカル automatically. 操作は照準を自分でつ And け in る technical, you had to do everything で manually. すね。で、これがあるとないとで自作の地球防衛軍4 So が変 from わ the りました fourth one, they changed it. ノーマル操作が廃止 The されちゃって normal controls, the テクニカル auto 操 lock 作だ wasn't けに there なっちゃうんで anymore. すね。で、テクニカル操作の場合って照準も動くんですけど、 And in カメラ technical も control, 動いちゃって the camera would move で too. ゲームとして個人的に Personally, やりにくさっていうのを I remember 覚えました finding that very difficult. So we talked about what kind of games you used to play. その後、いろんなゲームに触れてきたんだと思うんですけど、今 But now, what platforms and what games do you play? Can you tell us a little bit about that? 今主にですね These days, Nintendo Switch. で、I play a lot of indie ゲー games. ムとかをやってます。スマブラ I play Smash Bros. Ultimate, そうですし、あと Gunvolt. とかもそうですし、 Recently, 最近だと I've been playing 桃鉄を Momotaro 友達 Dentetsu. とこの前やりました。 Momotaro 桃鉄は Dentetsu is... やっぱ一人じゃ結構無理 It's difficult to play alone sometimes. 友達に目的地 Sometimes I have to get my friends to point me in the right direction. 右に行って Like 下 up, に行って down, left, right. 右に行って上に行ってとかっていうのを I need 説明 them して to も help らえ me れば with that. ちゃんと、But I can enjoy it with friends. っていう、桃鉄とか、あと、 I've been playing the Kingdom Hearts rhythm game that came out recently. あと、 And I've been playing Pokemon too. 最近やりましたね。ビジュアルがない So when it comes to how to play games without a visual aspect, I think a lot of our viewers would have a hard time imagining how you do that. Is it mostly done by sound? 音ですよね。例えば I rely on sound and instinct. 感覚っていうか、直感、 You know, feeling. 音と感覚でできるゲーム That works for some games and it doesn't work for other いっ games. ぱいあってですね。何かそのキャラクターの声とか Like if you can hear the characters' voices, that's fine. If the UI is carefully designed, it can work. ちゃんとできるんですけど、やっぱ Like Momotaro Dentetsu, それこそ、ポケモンとかっていうのはちょっときついことも can be difficult sometimes. 例えばですね、シナリ If オ there's と a かで scenario 今 where 度はどこどこの町に行くといいよって there's a hint about going to a specific location or a specific city, 文字ではわかります。 if you can read the text, you probably know where to go. 今度西にある〇〇って町に You know, 行 go くと to いいよ this って言 city. ったとしても、文字がわからない But if you can't read it, then ので、この場合昔 well, はできなかったんですけ before ど、 I couldn't do it 最 at 近 all. は But recently, 実 I 況 can プレイ watch とか Let's よく Play やりま videos, す。読んでくれるもの and が they'll read it for me, いいので、そういう人の実況を見て、次どこの町 and then I'll know where to フ go. ィールドとかを、So I'll walk around the map, で、それで BGM と and か then が when 変わった the ら、 background music changes, あ、 I'll つい know, た oh, I'm in the right place. 感じで。 I do that with Pokemon. それが桃鉄だと、 But with Momotaro Dentetsu, 目的地に関しては、 when they tell you 教 about えて your もら goal う or として destination, やっぱ it's 文 done 字 in とかですよ text. ね。文字とかっていうのは、ある程度、その、 Sometimes it's possible for me to guess where to go, maybe. In the new Momotaro Dentetsu, カードマスに入 you った have と these すると cards, right?
普通 And に if you ルーレッ land ト on が回るん them, ですね。 a カード roulette が wheel 宝 spins. 宝もそうだったかな。で、プラスとマイナスは、文 It 字が will 出て land on a plus or a ルーレットが minus. 回って、 When it で、止める stops, と、こう there'll be a 音が鳴るん sound. ですね。プラスと They'll マイ have ナ a ス。 separate sound for plus and minus. で、それでお金が減ったか Your どう money か。 goes up and down based on what you land on. で、カードも、まあ、カードっていうのは、 As for the まあ、 cards, 使ってみないとわ for からない me, 部分 I don't know what they もあるん do ですけ until ど I use them. まあ、友 If 達 I'm とや with ってる場合、 friends, まあ、友達に教え they'll て tell もらう me か、 what this card 自分 does. で、But if I'm 使 alone, う I have to just っていう use it のを二択と、 and あと see. 結構、In the 今の new やつは Momotaro Dentetsu, 周遊系というですね、進める、結構サイコロ there are で進め cards る that カードが help you progress through the 出 game. やすいなぁと今やってて思うので、思ってるんですけど、そういうカードを使うと And when you BGM use が変わ them, る the ので、 background それが music 認識 changes. して機能しています。なんか We talked a little bit about it まあ before, 今の方がやりやすく but the idea that modern games are easier to play, やっぱり昔の if you compare them to older ゲーム games, そういうのがよりプレイし I'm sure they are easier. They have voices, etc. いろいろ多分変 I'm 化 sure they've changed a lot. その中でなんか If you compare modern games to older games, how have they changed in your opinion? As for older 昔のゲームっ games, てある程度限 I られ think た there were a 中 lot で of limitations. 作ってて、で限られた So 中で within those どう limitations, they み really んなを thought 楽し about ま how to せ make it 楽しませる enjoyable こ for と the ができるか player. っていう内容だったじゃない I ですか。 think so. ファミコンとか On スーパ the ーファミコンとか Super Nintendo, そういう感じだ etc. ったと思うんですけど、 As for 今のゲーム now, ってできることはもう the やれば何で possibilities in も modern できる games are almost endless. で、フィールドも広 The くすること maps are がで also きるし、 huge. 敵とかも敵と The かアイテム enemies and items, there's just so many different types. で、今のゲームって割 Games と now ファストトラベル Also have fast travel options. 多いなと思ってるんですね。一度行ったい Like a place you've been before, you can just immediately go there again. ですけど、逆に昔のゲームにはこ Old games, うないもの I don't remember anything like that. で、あまりにもフィールドが広 And す the ぎ maps て weren't so big. どこ行っていい Like か if the 分か maps んな are いんです too よ big, I don't really know where to go. で、こうもう本当に無限大 Like really infinite possibilities. 僕個人で思うことは今のゲーム I think that's what defines 無 modern 限大に games for me こう広が personally. るもうオープンワール Like ド open ですね world. もうねスカイリムとかでいうフィールドを歩いてでいろん You な know, you 仲 can 間と walk か around the map and meet クリア different したり types of アイテム allies とかを集めてでゲームをこうエンディングまでクリアしていくっていう all the way to the end of these games. 確かにやりやすくはなってはいる I mean, modern games are technically easier to play 昔のゲー now, ムの方が but older コンパクトに games are more まとまってい compact. るしこう今み And たいに unlike today, なんかアップデートとか追加 there's no updates or DLC. They don't change, so you can memorize them pretty easily. 新たな機能が追加される They're always こともなけれ familiar. ば新たなシナリオが追加され There's no new scenarios or anything. そこまで昔よ In り that は regard, 気にすることなく、今より more than modern 気にすることなく games, プレイできる it was kind of easier to play older games. ね上げられるしっていうので今の場合ってそういう In modern 結 games, 構 you know, バラバラ leveling だ up, から there's so many different systems. 場合によっては結構レベルが上がりにくいゲームとかお金が There are 集めに some くい where it's really hard to level あ up, る some べ where き it's とか pretty easy. あるんですけどまあ昔と今 If you 比べると compare the 本当に past and now, I mean, 今の方がだいぶ昔よりも yeah, 変わり games つつ have ある really changed. 僕の中ではありますね。
ぱりコンパクトな方が So you say it's better when they're smaller. 自分の頭の Is 中 that で because 世界を you 再現して memorize the こう game world in your head so you can play it? 常に Do you do that every time? そう Yeah, で that's すね right. これ自分の Like 頭 in の my 中 head. でここまでがそのゲームの世界なんだっ I ていうの can を imagine what the game world 想像 is. できるし、じゃあその中 And で within that, どんなことが起こるのかとか I 何をす can ればい kind い of のかとかも piece together what I should be 思 doing. い描けるというか、まあ、わかるので、なので、今よりかは、こう、昔の方が Compared to now, っていて自分 the は好き game です worlds ね before and older games were much smaller. マップとかそういう部分に関しては。The UI も UIs そうですけど too. 今っていっぱいごちゃごちゃ UI が並んでるものも The 多いので UIs in modern games are super So complicated, so that makes that more difficult for me. そういう意味でインディ So when you say indie games, does that mean 割とこうとっくり they're easier to pick up? Yeah. ですね Indie games are いろいろ like こう they're easier to やすい pick という up, か sure. こうなんか自分にとって For me, 覚え they're られる definitely のが easier to memorize. こう今って割となんかこう対策のゲームをこう Seems like the industry really wants to make epic, huge games recently. なんですけどインディー But in the indie scene, 昔のようなこうアイデアにあふれたものとかこう昔のテイスト there's lots of games that are based on ideas or concepts similar to older games, retro games. なのでそういうなんかこう今ではこうできないことをこう作りたいって思ってる人がこう努力してやってる It's cool that people are making games like that even now. 例えば最近 So recently, is there an indie game in particular that you've been enjoying? I don't know if it counts as an indie game or not, but I really liked Dandy Dungeon recently. You know, the idea of this 36-year-old おっさん guy, がこうね you know, こうね女の子に going on an adventure to save this girl he そのために likes. 奮闘するっていう内容がまず好きですし出てくる The weapons are アイテムとかも quite 一 unique. 癖二癖あってでこうその装備するとその山 When 田 you 君が change いろんな equipment, 格好をするんですけど his appearance changes too. いややっぱなんかこういうゲームって Like this kind of game, そういうアイデアを持って I る think 人 it じゃ could ない only と be 作れない made by someone who has a lot of creative ideas. ローグライ It's not really a roguelike. ローグライトゲームとしても結構こう一筆書きをやればいいので結構 Pretty simple, I シンプル think. なんですよね It's easy to pick up and play. でそこでこうまあさっき出てきたおばあちゃん My grandma really likes it too, actually. She thinks of it as like brain training. 一筆書きをやってでこうや You know, getting Yamada-kun こう to the ゴールまで goal. 誘導するっていうルールであれでなんか As brain training, ノートでやってる yeah, I understand what she means. It's a really simple, straightforward game. But it has a lot of enemies, アイテムとかが出てきて and every time それがランダムでまあ every time it's randomly generated. 楽しみですね BGM も結構 Also, the music is like parody of different game music, so it's cool to listen to that. こうね楽曲ばっかり So I like it for all those reasons. So let's watch some gameplay. This time, I'm gonna play a game I talked about earlier, Super Smash Bros. Ultimate. スーパースマッシュブラザーズアルティメットって呼ばれてますけど And インディクリエイツさん from Indie Creates, 大体頑張ると we're gonna play Gunvolt. スイッチ版の Both games are on the Switch, obviously. 2つ攻略していきたいと思います。So today, a little bit different from usual.
その竜のI'm gonna play as Ryu. 竜の乱闘はちょっとストレート Ryu from the Street Fighter franchise. It's quite easy to play, actually. When you select the character, they say their name. When you get hit, the controller vibrates. And you know, when I hit an enemy, there's a sound. The UI too is very easy to use. It's easy to know when you're at the top or the bottom or on either side of the menu or UI. That really increases usability. Oh no. やばい Oh no. やばい I died. 次にですね、So next, we're gonna play Azure Striker の Gunvolt. プレイをちょっとお見せしたいと思います。はい、こいつは This is Asimov. Y ボタン When を you 押した press 時に Y, ロックオンした時の音が鳴り there's ま a す。 sound それが、that lets you know you've locked onto an enemy. でその後に L ボタン And を when you 押す press と L, 敵を倒せます。 you can defeat the enemy. で敵を倒すと経 When you 験値 defeat the enemy, you get 経験 XP, 値と今ちょっと音が分かんなかったけど and you クレジ also ット get credits. 習得しました。このゲームはですね、こういった状況を This game ボイス explains で解説している everything と with いうのが voices. よくあります。 There's lots of voice work. はい、雷撃切りを当ててエレベーターを動かせと So the 言われ game たの told で me how to get the elevator 当 to てに行き move. ます。 So that's what I'm gonna do now. でね、ちょっと待って Just a second. あれ Huh? あ Oh, there we go. わかりました。でこれでこうやって And like this. こうやって、右にあるこれをこう動かしてあげて、はい、エレベーターが And there we 動き出し go. まし We た。 moved the elevator. There are some places I can't progress through without doing the dash jump. 動いていくんですね。で、音がなくなったら、また You know, and when I don't hear any noise, I know I can continue. Oh, they're here. I use the enemies as indicators. Okay, so let's dash jump through here. Then the sound has stopped, which means I can continue. This is a container, and I can break these while I'm killing the enemies. This is a trap, and I have to destroy it. Like this. And there we go. These easy bosses are pretty weak. I've already beat him. So lastly,
I want to talk about saving. To セーブはで save, すね、この I know the menu's on the left side, これでボタンを and I hit the button 3 times. さっきその、まあ、 When it comes to weapons or characters, もちろんその in Smash Bros, for example, キャラクターとか there's so many characters, キャラ right? クターがあると思うんですけど、はい、Right. なんかそういうのってこういうのが好きとか When people decide what characters they like, it's usually based on visuals, right? So what criteria do you use to decide what you like and what you don't like? どういうのが好きでどういうキャラクターが好き Like, I like this Pokemon, I don't like this Pokemon, etc. Right, right. まあこれはいろいろちょっともの Well, に it よって変 depends わるん on です what けど exactly we're talking about. プロフィールとか情報とか I tried to do a lot of research 収集して beforehand. でそのキャラクターストーリー重視の If it's a very story-heavy game, キャラクターがどんなことを引き起こす I want to look into what the characters of the game are trying to 展 do. 開を迎えるのかっていうのをゲーム内 And the contents of the game. あこのキャ And I ラク can ター decide, oh, I like that スマ character. ブラの場合は As もう使い for やすい Smash Bros, it's about usability. この攻撃がこう例えば吹っ飛ばし力が Like how easily I can launch players off the 使ってみよ screen. うかなとか For ポケモン Pokemon, の場合はあの hmm. ある程度こう So I can give them a name that I choose myself and raise them and level them up. 進化とかしてでそれでどれほどその So, you know, they can learn new moves. I would have to use the OCR app. アプリで撮るんですね。で I have to take a picture, put it on Twitter, download it, use it in OCR, and delete it from Twitter. It was pretty inconvenient. ことをずーっとやってるんですけど、それであ今 But then I could know, oh, they have this move, they've learned this move. You know, there's 4 move スロットがあ slots. るんでじゃあこの枠を消して So then you can decide what to put where. I kind of came to like that process in the end. What is OCR? えーと OCR っていうのは is 画像上のそのものを an 文字 app に that 変換する turns characters into sound. 画像に映ってるもの、文字として So anything with like text. その文字化するものでして、 For example, 例えばその if I get like a something something weapon or item, っていうのはやっぱ見えるけど I can't see 僕ら it. 見えないわけじゃないですか。でそこで But with OCR, I can take a picture of it でそれを文字として and it will read the text for me. っていうので It's good 生 for 物とか situational text and explanations. 多分さっき情報収集をするっていう話を事前に多分今 So now you said that you use Let's Play videos はい to help you. And you can do that now because they're very 今の popular. 情報収集の仕方とかそんな実況とかなかった時代ってどういうふうに実際に What did you do before those videos were so readily available? 実況がなかった時は本当に Before Let's Plays, I would ask my friends, 小学生の仲の like a really close friend. I would say, I'm playing this game. I can't progress. So I would ask them for help. であとはまあ本当 Also, に自分で really, やってみる I just tried by って myself いうことが昔 a lot, ずっとやってま very した often. 今はじゃあ今は本当に Now パ with ソコンとか computers, 使えるようになってで今って本当に Right now, もうウィキペディアとか攻 you've 略 got ページとか Wikipedia, できてるじゃないですか resources like that. そういうのもあってでそこを活用しつつあるいは実況 And again, Let's Play videos are very accessible. まあもう使えるものは I use every 使っちゃおう resource that I can get my hands on. やってますなんかまあスマブラとか So we talked about Smash Bros. なんかアクションゲーム例えばパズル But are there any like puzzle games or action games in the indie scene 気になったものとか that you feel are really enjoyable or really fun? アクションとかパズル僕パズルはインディーではやっ I don't really play puzzle indie games.
うんと、今年セールで This ちょっ year, と買 I って、 got something in a sale. で、これは話題になるわって思ったのが Goat ボートシミュレ Simulator. ー I ター thought it was pretty 羊の special. あ、じゃあヤギか、ヤギの It's a game あの where ゲームでしたね。 you ヤ as ギ a の捨て放 goat 題 can do whatever you want. ゲームで。 I あの thought ゲー that ムは game もう was 本 like 当に a game where アイ the デアの勝利 idea だな。 really won and made it successful. エンディングとかそういうのは全く You know, there's no real ending なく to て、 it. で見てい And る人 just と watching, 笑 you're わせる definitely ってい going う to 特 laugh. 化したゲームで、結構なんか Like そういう a バ game カゲ this ーみたいなの absurd. ってめったにない中で面 It's just 白い funny. ゲームの一本じゃないかなって思いましたね。 So that was really 面白かった fun. ですね。なんかそのさっき言ったやっぱり So earlier we talked about how open world games and games with big stories are more difficult for you than smaller compact experiences. 楽しいコンパクトなゲームみたいな You can enjoy smaller games more. はい。例えばなんか So what about games like Puyo Puyo that have very simple rule sets ルールがシンプルだし覚えること and they're very small? みたいな、なんかそういう Can you enjoy those types of games quite easily? Yeah, I played Puyo Puyo and Concept. の方が個人的にやりやすいですね。 As for Puyo Puyo specifically, 大阪に僕の I have a friend in 友達がいまして Osaka. で今もう結構 I talk with this friend a lot. で、まあ、その This 人と person- はぷよぷよとか We play とかあと Puyo Puyo and Concept and Etrian Odyssey together. 一緒に、Yeah, we play from time to time together. 僕もまあぷよぷよやって With Puyo Puyo, でいろんな人に I've actually won against a lot of people, なんですけど、その人には but 勝 against った this ことがな friend, く I've never won. いまだにまだ勝ててなくて、もう僕の中ではその人 I が always 強い thought な this friend was really good at these games, あの but Yeah, they そんなことはない。 disagree. They say, no, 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 I'm not that good. その人から言われますね。 Do you get asked how you play Puyo Puyo at all? Yeah, often. よく、I get 言われ asked る this a lot, よ actually. く言われますね。で、 So the その人 friend I とも mentioned 僕もやる before, んですけど、その人が that 言うに friend は said, なんか、ファイさんは、こう、本当は really, 目が見えてるんじゃない you can かって see, ずっ can't と言 you? ってるんですね。なんか目が見えていない人 Like, you don't seem like the type of person とは who 思 can't えない see. ような They said that ゲームのプレイの based 仕 on how I 方 play. で、最初、その We had never 一回会ったことある met んですけど before, こ so う before お会い we するま met, で普通のゲ they ーム just プレイヤー assumed か that な I ってず could っと play 思っ games てた。 normally. That's what they said. ぷよぷよのやり方 For として how は I 本当 play に Puyo Puyo, もう僕は I mean, 本当にもう感覚だけ it's で all やってるの instinct, で really. だからもう So 勝ち負 winning, けも losing, 同然み it's たいな basically just 感じがあ luck. りますね。 Do you know what's coming on the screen? No, no, I have no わかんない idea. です。 I don't know, わからない but if I けど trust 感覚 my 的にやってる instincts, と I や can っぱ make 連 it 鎖が work. つながっていくんですよ。連鎖がつながってでこう相手を倒 You know, I して can win games 逆に against こ people. うね、相手にやられたりとかっていうことが起き But て when that happens, お前どう I やってやっ get てるん comments だ like, と How か are you お playing? 前は変な装置を組み込んでるんじゃ Like, something's ない weird. かとかいろんななんか説がですね僕に負けた方が Like, they ささや accuse か me れ of てですね cheating 変な卑怯な or 技を使 using った some とか kind of 何も僕 program. はしてないんで Of すけ course, ど I'm not. 色は So you can't see the colors, obviously, but do you know what's falling where? でもそどのこに落としたかわかる。わかんない No, I don't know. ただその音 By あ sound, 今いっぱい積み上がってる I can どうにか tell しなきゃ when they're stacking up って too いうので much, 判断して the blocks. でそのキャラボイスがある There's like a キャラ character ボイス voice that lets me know. でどこまで連鎖するかなふむふむみたいな感じで見てますね So you kind of have an idea of the shape and how things connect. So it's really just the colors that you don't know. You just kind of have a feel for it. もう Mm, 全体的なもう雰囲気 Yeah, it's mostly by feeling. 相手によるんですけど Depends on my opponent 相 though. 手が本当に Like, もうね
どれぐらいの強さか how good they 変 are. わってきちゃうので、 That どっちかっていう affects と how I ゆっくりや play, ってる方なんで whether I play aggressively or なん not. ですけど、なんか強いみたいな話はされるんですね。 I would like to see you play Puyo 今 Puyo. 度なんか皆さん Well, とかでやりたい、なんかそのもしこの企画が成功すればなんか、 if anyone watching 誰か呼んでやりたい wants to challenge me at Puyo Puyo, I'll happily take them on. あと、まあなんかよくお聞きしたい。 One thing I want to ask about is こういう機能とかやりやすくして features or options that would help you to play games. より私としてはやりやすいとか、こういう機能とか、まあいろいろアクセス What kind of accessibility options are good in your experience? ですね、やっぱ Hmm. いろいろジャンルによって変わる It depends on the genre, right? RPG とか For RPGs, は次の目的地に行ってくれる I would like if it told me out loud what the next destination is. ボタン一つで、まあやってるゲーム Some もあるんで games すよ already do this. 妖怪ウォッチ Yokai Watch 4, I think, がそういう機能を had something like ちょっとやってるんですよ。まあ It's got 当然そ some のデメリットが downsides あって too, obviously. その街とかではそういう機能が働く Like in 目的 towns, 地まで行ってくれるんです it's けど useful, but they don't do it in ダンジョンの中で使えない dungeons. っていう制限がかかってるんですけど、でも少しは楽なんですよ。 It makes it smoother and easier to get through everything. ちょっとね、できない。 Things I couldn't do before, I'd be able to do now. それをもっとなんかこう発展させた感じで、こうダンジョンでもその次の目的地あるいは次のシナリオに進めるような、機能 I would like them to implement a similar thing for the なんかこ dungeons うも too. っとシステム I'd ボイ like ス more って充実 system させ voice てもいい options と思うん too, ですよ、個人的に。 like アクセシビリティ accessibility. ですね、これは。まあ、海外 I've では heard that アクセ overseas シビリティ法っていう There are 法律がある laws とかある around とか accessibility お聞きし options, たことはあるんですけど、日本ではそういう but I ゲーム don't think there's ない anything in place like that in Japan. あったと But して even も when they do something like that, like おしゃべりホリと there's a game called 激 Geki ホリ Hori. っていうクラウドプレイカンパニーさんが It's like a shooting game, シューティングゲームで、これは but the characters talk a たくさん lot 喋り in まく this る game. ゲームなんですけど、そこで And there いろんな are その various レベル options を調節できるんですね。 for like そのスピードとか their level and the そこでい speed. ろいろキャラクターが喋ってくれたりとかっていうので、まあ、そ But の even in that ゲーム game, も個人的には Just for me その personally, in the shop, そのいろいろ you can アイテムを upgrade 強 your 化できるんですよ items アイテムっていうかその and stuff 機 like 能 that. を強化できるんですけど、 But in the そこは shop, they 喋 don't ってくれないので talk. そこをもっと And I 喋っ was てほ like, しいな oh, んていう I'd ことを like it if they 思っ talked in the shop そうい too. うシステムボイス面っていう So yeah, accessibility options would be great. のが欲しいです。画面キャプ So in that type of situation, you would have to use a screenshot and OCR, right? そうなんですよ。そういうのをしなきゃいけないんで、まあ、 For ポケモン big とはそういう games like 大規模な Pokemon, ものは無理だとして It も might be tough to インディー implement ゲー these ム features, but for indie games とかで売り出してるものっていうのはなんか or ボイ games ス where が there あ are る voiced ゲーム characters, の場合だとそういうの I が think で they き could probably できる do と思うん it. ですよ。でそういうことをすることによって、Then people who can't usually play games, 僕 people like me, みたいなこう視力を失ってでも people ゲ who ームが want し to たい play 人たち games とか but have vision impairment, or of もっと別 course, の you know, も other のを患っている disabilities, 人たちにも they would be ゲーム able の to 遊び enjoy 方の機会が games, できると思うんですね。 even in Japan. 日本で You know, overseas, 海外は The Last of Us ラストオ 2ブアス2とかですね had a lot of accessibility options, 僕は聞いた so こと I があり heard. ますけど、日本は But そういう機能全くない Japanese games don't have anything like that. 本当に日本でも I really wish they'd 出してほしいな。 implement options like that in Japan. 思ってますね、ずっと。僕みたいなやっぱ、So for people like me, 興味のあるゲームを遊べる to help us play the games that we want to play, まずは I think first, UI the user interface とちゃんとわかりやすく should be easy to ちゃ understand. んと加担に突き当たったり Like directional limitations are useful, like menus that only let you go to the bottom or the top without looping, ちゃんと dividing the menu items カテゴリーで into 分けたり easily understandable categories. まあ
ゲームによるんですけど、ちゃんと Well, it really depends on the game. I think when you select a mode or change mode, 音楽をなくしたりとか、 it would be nice if the 効果 music 音をちょっと変えて changed or みたりとか stopped, そういうことを if there was some kind of sound. まずは That's a good place to そこか start. らやっぱそのいろいろその次 I の think at least that would be a good やっ start. てみるといいんじゃないですかね。 You know, I've never made a 作っ game たことがない myself, 僕が言うのも so 生 some 意気 people might think it's maybe cheeky for me to ask, but I think that would be a good start. ただそういうゲームを If you were involved in making games in the future, how would you like to see them changed? 僕は本当に自分 I の would want to make a 体験のゲーム game にしたい about someone with my life experience. まずその So the main 主人公っていう character のは僕みたいにやっぱ would be 見た blind, でパートナーが and it would be necessary to have a パート partner, ナーといろいろこう仲間とかを切り替えてやって like someone who could tell you where to るん go. ですけどゲームをなんか一本ちょっと作りたいなと I would like to make a ずっと前 game から like that. 思ってはいるんですけどやっぱり僕が作るからには That's where I would start. ある程度 Of course, there would be system voices. 分かる部分にはっていう分かる部分には何か入れていきたいですしそのゲーム For a game like that その僕のようなその視力に障害を持った方 It 々 wouldn't just be a が game 遊 for ぶような people もの with じゃな visual くて impairments like me. 普通の I would want it to be a game that everybody could 健常者の方々でも遊べるよう enjoy. なものにしたいんですね。でましてやいろんなその Even people with all kinds of disabilities. Something we could all enjoy together. 環境にしていきたい。あるいはそういうことに関わりたい。と今 I'd like to do 今 that. 思ってます